A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, aengx caux jienv mbuo lomh orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Mbuo hiuv duqv gorngv ceix sai-gorx naaic se benx longc jienv haic, zeiz nyei saah? Ceix sai-gorx fai ceix mienh se benx longc jienv haic, weic haih bun Tin-Hungh nyei gong aengx borqv jienv yietc douc jiex yietc douc zoux jienv mingh. Weic naaiv yie jangx zuqc ndaangc mbuo oix doqc Ging-Sou, liuz mbuo oix mangc taux ndau wuov, yie ganh laengz zingh Tin-Hungh orqc, yie hnamv taux mbuo Iu-Mienh fai mbuo mienh naaiv se gorngv yietc dauh haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong, fai yietc dauh dongh haih za'gengh benx ndau wuov haih jorm hnyouv faaux Tin-Hungh nyei jauv, wuov dauh mienh za'gengh oix zuqc duqv ceix fai duqv maaih qangx hoqc hiuv ndau wuov mbenc nyei ziangh maengc. Weic naaiv cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh weic yie ganh nyei ziangh maengc orqc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gorngv diqv dien nyungc zeiv fai zingh ginx waac, oix jiez gorn gorngv se mv zeiz weic ceng ganh, mv baac se gorngv daaih se bun mbuo hiuv duqv gorngv buatc ceix mienh nyei jauv za'gengh longc jienv. Gorngv daaih benx nyungc zeiv bun mbuo hiuv gorngv ceix mienh naaic za'gengh longc jienv nyei weic bun taux Ziouv nyei gong. Naaiv hiuv duqv gorngv ceix mienh, mbuo yiem mienh nyei maengc naaic se maaih jaax-zinh haic. Maiv gunv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei mv baac se maaih jaax-zinh se gorngv mbuo haih ceix duqv mienh. Yie ganh ndau wuov jangx taux yiem faix nyei ziangh hoc orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv. Liuz naaiv aengx mingh caux jienv ndau wuov janx mbuo heuc เกาหลี fai ndau wuov Haengh Douh dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ceix mienh nyei gorn orqc, maaih norm gorn ninh mbuo ceix mienh nyei za'eix. Liuz naaiv caux ninh mbuo hlo faaux yiem nduoh hnyangx nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo njaaux mbuo duqv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei jauv. Liuz aqv, zuqc jiez sin nziouv nyei caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac doqc Ging-Sou fai ni, lengc jeiv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh orqc doqc Ging-Sou. Liuz aengx maaih ziangh hoc caux ninh mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, zoux leiz-baaix fai ni orqc, daux gaux fai ni, mingh aengx njaaux Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Norm leiz-baaix oix zuqc hoqc Ging-Sou, lungh aanx ziangx mbuo zuqc hnangv nor doqc Ging-Sou. Naaiv benx yietc kang yietc kang nyei ziangh hoc. Lungh hnoi mbuo mingh doqc sou nzuonx daaih lungh muonz yaac aengx hnangv nor, aengx maaih ziangh hoc gapv zunv yiem wuov biauv daux gaux zoux leiz-baaix, benx fiuv-guanh hoqc Ging-Sou. Hnangv naaic zoux yiem naaic nduoh hnyangx nyei ziangh hoc. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix, aengx maaih qangx duqv mingh hoqc Ging-Sou. Weic naaiv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc fin-saeng ninh mbuo yaac njaaux mbuo, bun mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv maaih hnyouv hnyouv zuqc zoux. Naaiv benx yietc nyungc za'eix dongh ceix mbuo zeiz hnangv, ceix mbuo liuz bun mbuo haih hlo faaux, bun mbuo buih Ging-Sou fai ni, bun mbuo cuotv mingh hoqc zunh kuv fienx fai ni, mingh taan Ging-Sou nyei jauv fai ni, m'deix jauv benx yietc nyungc za'eix dongh ceix mbuo. Liuz aengx jiex daaih mbuo aengx zuqc hoqc camv nyungc nyei, aengx kauv hoqc Ging-Sou, aengx mingh hoqc Ging-Sou, aengx mingh ziex nyungc dongh maaih ceix mbuo nyei ziangh maengc. Liuz mbuo hoqc hiuv, hoqc dorngc, hoqc zoux jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh, juangc jienv maengc, maengc ceix maengc caux fin-saeng mbuo. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix dongh buatc ninh maaih jaax-zinh. Liuz hnamv taux fih hnangv nyei orqc, yie mbuo jangx taux yie mbuo faaux Zingh Maix nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei mouz deic hnamv jienv nyei se oix ceix mienh, oix ceix sai-gorx. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn jiu-baang nyei ziangh hoc yaac maaih mouz deic hnangv naaic hnamv jienv oix ceix mienh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, nzutv zunv nyei, nangv nyei gorngv nangv se laengz zingh Ziouv ih zanc maaih i ziex dauh dongh ninh mbuo caux jienv yiem, ih zanc ninh mbuo hlo faaux, cingx daaih haih tengx jienv jiu-baang, liuz aqv dengv jienv jiu-baang. Maiv benx yietc nyungc za'eix dongh buatc longc jienv yiem taux mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc fai yiem taux mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih ceix mienh nyei za'eix naaic longc jienv nyei fai? Yie hnamv daaih longc jienv haic orqc. Weic naaiv mbuo ih hnoi oix lomh nzoih mangc gaax Ging-Sou gorngv taux ceix mienh nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv yiem mbuo oix mangc Gong-Zoh sou 18 zaang yiem 24 mingh taux 26 aengx doqc nzunc oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Apollo nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oix nuqv jienv gorngv nyei se Britc^si^laa caux Aa^ki^laa. Ninh mbuo i hmuangv hnangv haaix nor ceix Apollo nyei maengc. Ninh mbuo hnangv haaix nor ceix Apollo fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Maaih dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Apollo, daaih taux E^fe^so Zingh. Ninh se yiem Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh cuotv seix nyei mienh. Ninh zunh doz gorngv waac mbiaangc yaac hiuv duqv Ging-Sou toux. Ninh duqv hoqc jiex Ziouv nyei jauv ziouc jorm hnyouv njaaux bun mienh hiuv duqv Yesu, yaac njaaux bun zien nyei, yaac njaaux duqv zien nyei. Mv baac ninh kungx hiuv duqv maaih Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc leiz hnangv. Apollo yiem wuic dorngh bungx laangc nyei zunh doz njaaux mienh. Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa haiz ninh gorngv ziouc zipv ninh mingh ninh mbuo nyei biauv, aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv toux, fai gauh hiuv duqv nzoih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic, yaac maaih jaax-zinh puix duqv yie mbuo hoqc hiuv, puix duqv guangc ziangh hoc, weic zuqc naaiv se yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Tov meih longc naaiv deix Ging-Sou nangv nyei, mv baac maaih gorn-ndoqv longx haic nyei, bun yie mbuo hoqc hiuv taux ceix mienh nyei jauv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih zuotc jienv Yesu paaiv nyei waac zoux, aengx caux jienv nyungc zeiv yiem gong-zoh naaiv, bun yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang za'gengh haih ceix duqv laanh, haih ceix duqv sienx fim wuonv, haih ceix duqv Ziouv nyei gong-mienh, za'gengh ziepc zuoqv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh yaac hiuv duqv gorngv ceix mienh naaic longc jienv haic, yaac ceix mienh naaic oix zuqc longc ziangh hoc. Mbuo mv haih ceix mienh ih hnoi njang hnoi duqv, fai mv zeiz ih hnyangx mbuo ceix mienh njaaux mienh ih hnyangx liuz dieh hnyangx ziouc haih tengx longc duqv. Longx nyei se gorngv haih benx mingh duqv, benx duqv hnangv naaic. Mv baac mv zeiz dauh dauh. Nzunc baav oix zuqc longc ziangh hoc lauh haic nyei cingx daaih haih ceix duqv dauh mienh. Oix zuqc longc ziangh hoc lauh haic nyei, camv hnyangx nyei cingx daaih haih ceix duqv deix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh ceix 12 dauh sai-gorx. Yiem naaic 12 dauh sai-gorx dungv maaih dauh maiv kangv bun Ziouv Yesu ceix. Yesu maaih hatc maaz maaih qaqv benx Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mv baac 12 dauh sai-gorx dongh Yesu ceix naaic maaih dauh dungv hnangv nor maiv kangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac Yesu yaac hatc mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh ceix mienh naaic longc jienv. Yiem Gong-Zoh Sou 18 zaang 24 taux 26 naaiv, mbuo buatc Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa, maiv gunv ninh mbuo i hmuangv naaic maiv maaih mengh dauh. Se gorngv wuov mbuo gorngv taux, beiv taux ninh mbuo caux Baulo fai caux Baulo naaic, ninh mbuo nyei mbuox se buatc fiev maiv mbu'ziex norm dorngx, zungv lorz mv nangc duqv buatc yiem ganh norm dorngx. Weic naaiv buatc i hmuangv naaic, haaix jangx mv duqv wuov cuotv zuangx nyei mienh, mv baac ninh mbuo maaih nyei hnyouv maaih nyei maengc naaic, mbuo buatc ninh mbuo yietc benx haaix jangx i hmuangv naaic sekv-sekv nyei mienh zungv mv nangc hiuv duqv gorngv haaix dauh. Mv baac ninh mbuo nyei maengc maaih hatc maaz. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic maaih jaax-zinh bun taux Apollo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buatc ninh mbuo mv duqv mingh zunh kuv fienx gorngv waac mbiaangc fai zunh doz, wuov, zunh kuv fienx dorh mienh sienx ziex cin ziex waanc laanh mienh, mv baac ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh. Ninh mbuo nyei maengc maaih hatc maaz haih ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo nyei zingh nyeic se ceix mienh, mv zeiz zunh kuv fienx dorh mienh sienx Yesu. Mv baac ninh mbuo nyei zingh nyeic se ninh mbuo maaih buonc dengv, maaih buonc ndau wuov ceix mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih mangc gaax ninh mbuo i hmuangv naaic, ninh mbuo nyei maengc maaih nyungc zeiv hnangv nor njaaux taux mbuo, Ziouv Tin-Hungh ganh longc ninh mbuo hnangv haaix. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, tengx mbuo nyei ziangh maengc. Mv zeiz dauh dauh haih zunh kuv fienx bun mienh goiv hnyouv sienx Yesu, fai mv zeiz dauh dauh benx zunh doz mienh, mv zeiz dauh dauh dongh ndau wuov zunh kuv fienx liuz tengx mienh zuqc goiv hnyouv sienx Yesu. Mv baac dauh baav maaih nyei zingh nyeic naaic se ceix mienh nyei zingh nyeic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh longc meih ceix mienh, meih nyei maengc za'gengh ceix duqv ganh dauh nyei maengc nor, meih gunv jorm hnyouv nyei ceix mienh nyei ziangh maengc. Maiv gunv meih mv zeiz gorngv waac mbiaangc nyei mienh, maiv gunv meih mv zeiz cuotv zuangx nyei mienh, mv baac se gorngv meih nyei maengc gan Ziouv Yesu, fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh longc meih nyei maengc, meih haih ceix duqv mienh nyei maengc. Hnangv Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa ninh mbuo i hmuangv naaic benx yietc hmuangv dongh hnamv Tin-Hungh liuz ceix mienh nyei maengc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Ndaangc ninh mbuo ceix ganh dauh, ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor duqv ceix faaux. Weic naaiv mbuo da'yietv mbuo mangc taux ninh mbuo i hmuangv nyei ziangh maengc. Ninh mbuo nyei maengc Ging-Sou yiem 18 zaang da'yietv da'nyeic mbuo hiuv gorngv ninh mbuo se benx Yiutai Mienh, dongh yiem Lomaa biaux daaih. Yiem da'yietv mingh 18 zaang jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ninh mbuo. Ninh mbuo yiem Lomaa daaih liuz mingh buangh Baulo yiem Ko^lin^to Zingh, zeiz nyei saah? Yiem wuov ninh mbuo buangh zuqc dauh Yiutai Mienh, zeiz nyei fai? Mbuo heuc Aakwi^laa, yiem Bontatv Deic-Bung cuotv seix nyei mienh. Ninh caux ninh nyei auv, Bee^si^laa, yiem I^taa^li Guoqv kov hoqc biaux daaih yiem Ko^lin^to Zingh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Kaa^laa^ndi^atc naaic, Kaa^laa^ndi^atc Hungh hnyouv doqc haic, hatc Yiutai Mienh, zunc Yiutai Mienh, maiv bun ninh mbuo yiem Lomaa Zingh. Hnangv ih jaax hnoi mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh oc, maaih camv norm deic-bung, hnangv wuov Janx-Zei Guoqv fai Janx-Ndau wuov, haiz gorngv mbuo mienh muoz jiex daaih 10 hnyangx lungh ndiev naaic, oix zuqc hungh jaa hoic. Norm baav laangz, laangz ziouv hnyouv ngaengc, hnyouv doqc haic. Hnangv nor, hungh jaa yaac doqc, zunc dongh sienx Yesu nyei mienh biaux. Maaih ziex dauh mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc biaux yiem ninh mbuo laangz cuotv mingh ganh norm bung, ganh norm mungv, ganh norm saengv, weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Bee^si^laa, Aakwi^laa ninh mbuo yaac fih hnangv. Ninh mbuo benx Yiutai Mienh yiem Lomaa Zingh, hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv haih yiem wuov zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv haih yiem wuov zaangc Tin-Hungh, cingx daaih zuqc biaux daaih yiem Ko^lin. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh taux naaic mingh buangh Baulo. Se gorngv yiem Lomaa nor mv haih buangh Baulo mv bei, mv baac ninh mbuo mingh ndau wuov biaux daaih taux naaiv Ko^lin^to naaiv, ninh mbuo yiem naaic duqv buangh Baulo, duqv hoqc hiuv, caux Baulo hoqc hiuv, duqv caux Baulo juangc jienv gong zoux, duqv caux Baulo fu-sux Tin-Hungh, duqv caux Baulo liepc jiu-baang, duqv caux Baulo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix maiv gunv buatc baamh mienh hnyouv doqc, hnyouv waaic, maiv kangv bun sienx Ziouv nyei mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh aengx koi jauv. Baamh mienh dangv jauv, guon jauv, mv baac Tin-Hungh aengx ganh koi yietc diuh jauv. Maiv gunv ninh mbuo mv duqv yiem Lomaa Zingh zoux leiz-baaix fai ceix jiu-baang, mv baac Tin-Hungh aengx koi jauv bun ninh mbuo yiem Ko^lin^to. Yiem wuov Bee^si^laa caux Aakwi^laa duqv juangc jienv caux Baulo hoqc hiuv. Baulo maaih buonc tengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac duqv maaih buonc dengv jienv taux Baulo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ging-Sou hnangv naaic gorngv, ninh mbuo juangc jienv gong zoux, juangc jienv ceix jiu-baang, laanh tengx laanh, yaac caux jienv hoqc hiuv yiem Baulo nyei ziangh maengc. Hnangv haaix nor ceix mienh, hnangv haaix nor mingh liepc jiu-baang, hnangv haaix nor mingh tengx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, yie ni, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Bee^si^laa, Aakwi^laa aengx caux Baulo mingh zunh kuv fienx, mingh taux E^fe^so, yiem wuov duqv hoqc hiuv, aengx juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem E^fe^so jiu-baang. Liuz dongh naaic yiem naaic nyei ziangh maengc, ninh mbuo duqv hoqc hiuv camv nyungc. Liuz yiem ziepc, ndau wuov se gorngv mbuo mangc ndau wuov da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'juov yiemc hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 19 yiemc gorngv, Yiem Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo. Aa^kui^laa caux Bitc^si^laa aengx caux yiem ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang, weic mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mbuox ziouc jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Bitc^si^laa caux Aa^kui^laa, ninh mbuo hoqc hiuv, ninh mbuo jorm hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo mv duqv liepc jiu-baang, mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix yiem Lomaa Zingh, mv baac ninh mbuo biaux mingh taux Ko^lin^to hoqc hiuv, aengx nzuonx taux E^fe^so, yiem wuov ninh mbuo nyei biauv. Yiem ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo koi biauv zoux leiz-baaix. Yiem ninh mbuo biauv liepc jiu-baang, longc ninh mbuo nyei biauv zoux Ziouv nyei gong, zoux jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh jorm hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, oix ceix mienh, oix liepc mienh nyei maengc, oix bun mienh jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo duqv hoqc hiuv naaiv deix jauv. Naaiv se ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se i hmuangv. Ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv, maaih dongh diuc hnyouv, maaih hnyouv ceix jiu-baang, maaih hnyouv koi jiu-baang, maaih hnyouv oix bun mienh gapv zunv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih duqv hoqc hiuv. Ninh mbuo nyei maengc duqv hoqc hiuv daaih. Liuz ninh mbuo taux naaiv Ko^lin^to, dongh ninh mbuo yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo buatc Apollo benx yietc dauh dongh maaih wuonh zaang nyei mienh, benx yietc dauh dongh maaih cong-mengh, za'gengh hnamv, jorm hnyouv hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, za'gengh maaih hnyouv a'hneiv weic Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz yiem naaic Ko^lin^to, ninh mbuo bieqc mingh wuic dorngh nyei ziangh hoc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Apollo yiem wuic dorngh bungx laangc nyei zunh doz njaaux mienh nyei ziangh hoc, Bri^si^laa caux Aa^kui^laa yaac bieqc wuov wuic dorngh. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc gaax. Da'yietv mbuo hiuv duqv Bri^si^laa caux Aa^kui^laa nyei ziangh maengc. Ninh mbuo nyei maengc se duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac duqv caux jienv Baulo duqv ceix faaux, duqv fu-sux Tin-Hungh liuz. Ih zanc mbuo gorngv nyei se mangc gaax, ninh mbuo hnangv haaix nor longc za'eix ceix Aa^bo^lo nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ceix mienh naaic longc jienv nyei, mv baac nzunc baav ziex nyungc za'eix dongh mbuo longc naaic zoux bun mienh maiv haih hlo faaux yiem sienx fim, fai nzunc baav mbuo maiv maaih za'eix nor haih zoux hoic zuqc mienh, fai zoux bun mienh ndau wuov baaic hmien fai jiex fai mienh maiv haih caux jienv mbuo zuotc jienv, caux jienv mbuo a'hneiv bun mbuo ceix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, nzunc baav mbuo maaih hnyouv longx nyei, hnangv Bri^si^laa caux Aa^kui^laa, oix tengx mienh, oix ceix mienh, mv baac oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih za'eix hnangv haaix nor ceix duqv mienh. Oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc longc za'eix. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih za'eix, mbuo maaih hnyouv longx nyei, mv baac se gorngv mbuo longc nyei za'eix hoic zuqc mienh, fai mbuo longc nyei za'eix maiv haih tengx duqv mienh dongh mbuo oix ceix nyei nor, mbuo ndongc haaix mbuo yaac maiv haih duqv ceix mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih mbuo lomh nzoih mangc gaax. Mbuo mangc gaax Bri^si^laa caux Aa^kui^laa ninh mbuo longc nyei za'eix se hnangv haaix. Mbuo mangc da'yietv mbuo buatc ninh mbuo zoux duqv guai, duqv maaih cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih. Da'yietv ninh mbuo muangx mienh ndaangc. Zeiz haaix? Yiem 26 yiemc mbuo buatc Bri^si^laa caux Aa^kui^laa haiz ninh gorngv. Eix leiz hnangv nor, ninh mbuo bieqc wuic dorngh, dongh Aa^bo^lo yiem jienv wuic dorngh zunh doz njaaux mienh nyei ziangh hoc naaic, Bri^si^laa caux Aa^kui^laa yaac caux jienv yiem naaic, muangx Aa^bo^lo gorngv nyei waac, mangc gaax ninh njaaux hnangv haaix, ninh bieqc hnyouv nyei jauv se hnangv haaix. Ninh mbuo muangx ziex ndaangc zipv ninh mbuo hiuv duqv Aa^bo^lo ndaangc gorngv ninh njaaux taux haaix, dongh ninh ndortv nyei hnamv dorngx. O hnamv nyei mienh muoz, da'yietv longc jienv nyei, mbuo oix tengx haaix dauh, mbuo oix zuqc hiuv duqv wuov dauh nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun meih liuc leiz oix zuqc tengx haaix dauh, ceix haaix dauh nyei ziangh maengc, meih oix zuqc muangx ninh camv faaux. Meih oix zuqc koi hnyouv muangx ninh nyei jauv jauv-louc. Oix zuqc muangx ninh nyei maengc, muangx ninh oix nyei, muangx ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc, hiuv duqv toux taux ninh nyei lingh wuonh ziangh maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih tengx duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih ceix haaix dauh, mbuo maiv haih ceix mienh nyei maengc se gorngv mbuo maiv hiuv duqv wuov dauh nyei maengc, fai mbuo maiv hiuv duqv ninh qiemx nyei haaix nyungc. Da'yietv mbuo buatc ninh mbuo, Bri^si^laa caux Aa^kui^laa zoux nyei muangx, muangx ndaangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih hnyouv ceix mienh longx aqv. Meih muangx mienh nyei fai? Meih a'hneiv muangx ninh mbuo gorngv nyei jauv fai? Meih a'hneiv hiuv duqv hoqc hiuv taux wuov dauh nyei maengc nyei fai? Ging-Sou gorngv Bri^si^laa caux Aa^kui^laa haiz ninh gorngv hnangv nor, da'nyeic ziouc hnangv nor zipv ninh mingh ninh mbuo wuov. O hnamv nyei mienh muoz-doic, da'yietv se muangx, da'nyeic hnangv nor zipv ninh daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx longc jienv haic. Weic haaix diuc Bri^si^laa caux Aa^kui^laa maiv yiem dorng zuangx nyei wuic dorngh gorngv mbuox Aa^bo^lo gorngv, O, meih njaaux nyei jauv naaic maiv zien, meih njaaux maiv toux, meih hiuv duqv deix hnangv, dongh oix zuqc goiv nyei se dongh wuov dongh naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo longc nyei za'eix, mbuo maeqv zuqc mienh nyei hmien, fai mbuo maiv maaih hnamv nyei jauv. Maiv gunv mbuo hnamv longx oix tengx, oix zorc mienh nyei maengc, oix njaaux mienh, oix dorh mienh gauh hiuv duqv longx, mv baac mbuo faix fim mv dungx maeqv mienh nyei hmien. Oix zuqc faix fim, oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, bun mbuo haih haaix nor haih tengx mienh, gorngv daaih haih tengx duqv mienh. Oix zuqc maaih za'eix longx. Mbuo buatc Bri^si^laa caux Aa^kui^laa ninh mbuo nyei za'eix za'gengh suonc hnyouv, za'gengh hnamv haic Aa^bo^lo. Ninh mbuo maaih hnyouv ceng-hlo gorngv ninh mbuo hiuv gauh hiuv Aa^bo^lo. Ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux bun Aa^bo^lo baaic hmien fai maeqv Aa^bo^lo nyei hmien, weic zuqc Aa^bo^lo fai zoux fin-saeng njaaux jienv Ging-Sou yiem wuic dorngh. Ninh mbuo mv zeiz yiem dorng zuangx gorngv, Fin-saeng aac, meih njaaux norm dorngx naaic mv zeiz oc. Meih hiuv duqv diqv deix hnangv, meih zungv gaengh hiuv duqv taux Yesu tengx mienh jiex leiz nyei jauv. Meih kungx hiuv taux Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv niaa. Meih hnangv nor haih njaaux hnangv naaic? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Bri^si^laa, Aa^kui^laa mv zeiz hnangv naaiv zoux. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo mv haih duqv wuov dauh nyei hnyouv. Bun cing maiv gunv meih oix tengx ninh, oix ceix ninh, wuov laanh nyei hnyouv guon mi'aqv. Ninh maiv haih muangx meih njaaux aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih hnyouv ceix mienh, meih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih za'eix zipv ninh mbuo daaih. Ging-Sou gorngv ninh mbuo zipv Aa^bo^lo mingh haaix? Zipv daaih yiem jienv ninh mbuo biauv. Yiem ninh mbuo biauv se maaih ninh mbuo i hmuangv caux Baulo hnangv. Bun cing gorngv oix zuqc longc za'eix, weic zuqc mbuo zuqc ceix ninh mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv ninh mbuo zipv Aa^bo^lo liuz aengx mingh taux ninh mbuo biauv nor, aengx gorngv Tin-Hungh, cingx daaih nor gorngv njaaux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv nzoih. Zipv ninh mingh taux biauv gu'nyuoz, fai dongh ninh mbuo mv zeiz yiem zuangx mienh, mv baac nzuonx daaih yiem biauv lengh nyei lengc jeiv caux ninh mbuo nziaauc. Yiem biauv gu'nyuoz se maaih i hmuangv ninh mbuo caux Aa^bo^lo. Liuz manc-manc gorngv, manc-manc njaaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnangv naaiv zoux nyei fai? Mbuo oix ceix mienh nyei maengc, mbuo oix tengx mienh, oix njaaux mienh, oix kuinx mienh, mbuo hnangv naaiv zoux fai? Fai mbuo daaih yiem dorng zuangx mienh, fai bun mienh zuangx mienh hiuv duqv gorngv liuz mbuo gorngv, Ov, mv dauh hnangv naaiv hnangv naaiv, liuz hnangv nor bun mienh bieqc hnyouv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie ganh duqv doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, za'gengh donv duqv yie nyei hnyouv, za'gengh haiz dongz duqv yie nyei hnyouv seix nyei. Gorngv taux mbuo oix ceix mienh naaic, oix zuqc hnangv haaix nor ceix. Mbuo oix tengx mienh oix zuqc hnangv haaix nor tengx. Se gorngv mbuo oix tengx mienh lunx mienh, fai mbuo gorngv tengx domh mienh fu'jueiv, mbuo zuqc maaih za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zatv mbuo nyei hnyouv njiec. Mbuo mv zeiz oix zoux ceng-hlo, fai mv zeiz oix zoux daaih mbuo gauh guai gauh hiuv duqv ganh dauh. Liuz mbuo mingh njaaux hatc ninh mbuo, gorngv wuov dauh zoux fin-saeng wuov dauh naaic mv hnangv mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih bun mbuo Iu-Mienh maiv haih juangc jienv zoux gong, fai bun mbuo Iu-Mienh ziex nyungc ziex dorh mienh maaih hnyouv im hnyouv ngaengc laanh bun hnyouv im bun laanh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih juangc jienv nyei hnyouv. Mbuo mv hiuv duqv cengx mienh, maiv hiuv duqv lorz za'eix zorc mienh, fai mv hiuv duqv maaih qangx hoqc hiuv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv zeiz maeqv mienh nyei hmien. Mbuo zuqc faix fim, mbuo mouz deic se oix duqv ninh mbuo nyei hnyouv, oix bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Mv zeiz dauh dauh hiuv nzengc nyungc-nyungc, mv baac mbuo zuqc lorz za'eix, lorz qangx, dongh horpc Tin-Hungh nyei za'eix, horpc Ziouv nyei ziangh hoc, horpc dorngx. Bri^si^laa caux Aa^ki^laa ninh mbuo hiuv duqv nyei gorngv Aa^bo^lo naaic njaaux nyei jauv se gaengh maiv gaengh hiuv duqv nzoih. Mv baac yiem wuic dorngh ninh mbuo mv maeqv Aa^bo^lo nyei hmien. Yiem wuov norm ziangh hoc ninh njaaux jienv nyei ziangh hoc se mv benx, mv zeiz dongh ziangh hoc horpc zuqc kuinx fai njaaux. Mv baac dongh yiem nyei dorngx yiem biauv, dorh ninh mbuo taux biauv daaih nyei ziangh hoc, yiem wuov norm ziangh hoc se gauh longx. Tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie. Se gorngv ih hnoi mbuo oix zuqc ceix mienh, bun mbuo maaih za'eix ceix mienh nyei maengc, weic zuqc ceix mienh longc jienv mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac longc haaix nyungc za'eix ceix mienh yaac fih hnangv nyei longc jienv nyei. Cingx daaih Yesu cingx daaih mbuox mbuo hnangv nor gorngv, Yesu hatc Yesu nyei sai-gorx ndaangc Yesu faaux tin-dorngh yiem Matv^taai Sou 18 zaang 18 mingh taux, Matv^taai Sou oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi yaac duqv nyei oc. Matv^taai Sou yiem 28 zaang 19 mingh taux 20. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu hatc fai paaiv sai-gorx zoux nyei se haaix nyungc? Nzutv zunv Yesu paaiv naaiv deix waac, yietc norm longc jienv jiex se ceix sai-gorx, fai ceix mienh benx Yesu nyei sai-gorx. Hnangv haaix nor ceix mienh, haaix nor ceix sai-gorx, se dorh mienh sienx, cuotv mingh lorz mienh, dorh mienh sienx Yesu. Naaiv benx za'eix, zeiz hnangv. Mouz deic se ceix mienh benx Yesu nyei sai-gorx. Hnangv Bri^si^laa caux Aa^ki^laa, ninh mbuo nyei mouz deic se oix ceix Aa^bo^lo benx Yesu nyei sai-gorx. Liuz ninh mbuo mingh muangx, haaix nor? Muangx Aa^bo^lo njaaux nyei jauv, liuz mingh zipv ninh daaih yiem biauv gu'nyuoz, liuz njaaux ninh. Naaiv se za'eix. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu hatc sai-gorx mbuo ziangh hoc, Yesu oix ninh mbuo njaaux dorh mienh benx Yesu nyei sai-gorx, ceix sai-gorx. Liuz ninh mbuo da'yietv, ninh mbuo nyei za'eix se hnangv haaix? Oix zuqc da'yietv jiez gorn yangh jauv, cuotv mingh zunh kuv fienx, dorh mienh sienx. Naaiv se za'eix. Cuotv mingh taux haaix duqv faaux mbong faaux mungv, njiec mungv, fai buangh mienh yiem haaix, zunh Yesu nyei kuv fienx, bun mienh gorngv Yesu nyei jauv, bun mienh hiuv duqv, dorh ninh mbuo sienx. Da'yietv kang naaiv se za'eix dorh ninh mbuo sienx. Liuz da'nyeic hnangv nor, sienx liuz njaaux, dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv se za'eix weic ceix ninh mbuo benx sai-gorx. Liuz dorh ninh mbuo sienx jiex wuom nyei leiz liuz hnangv nor, njaaux ninh mbuo, njaaux, longc za'eix njaaux, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux, dongh Yesu njaaux ninh mbuo hnangv haaix, ninh mbuo zuqc njaaux nzengc. Naaiv se za'eix dorh, za'eix njaaux, dorh mienh sienx, dorh mienh jiex wuom nyei leiz, njaaux Ging-Sou, njaaux mienh zunh Ging-Sou nyei waac, zunh doz. Naaiv benx za'eix dongh dorh mienh benx Yesu nyei sai-gorx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu hatc hnangv naaic zoux. Yesu yaac hatc mbuo fih hnangv nyei, hatc mbuo jiu-baang mienh muoz, fai hatc naaiv Ging-Sou yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, fai mbuo njaaux mienh dorh mienh, mouz deic jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev se ceix mienh benx Yesu nyei sai-gorx, dorh mienh sienx Yesu, dorh liuz dorh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, njaaux ninh mbuo Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hlo faaux benx Yesu nyei sai-gorx zoux. Naaiv se za'eix. Hnangv Bri^si^laa caux Aa^ki^laa nor, ninh mbuo njaaux, Ninh mbuo hoqc hiuv, ninh mbuo tengx Apollo fih hnangv nyei, ninh mbuo mingh muangx, muangx liuz zipv Apollo daaih, zipv liuz yiem biauv, yiem biauv tengx njaaux ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Ei yie ganh buatc nor, yie haih bieqc hnyouv dorngc mv bei oc. Mv baac yiem yie buatc nor, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx zuqc ceix sai-gorx gauh camv ih jaax hnoi. Lengc jeiv mbuo Janx-Taiv jiu-baang, Iu-Mienh nyei jiu-baang hnamv nyei mienh muoz-doic, yie yaac yiem naaiv Janx-Taiv, yie duqv hiuv, yie duqv buatc. Yie mv duqv gorngv taux ganh norm, mv baac yie gorngv yiem naaiv Janx-Taiv nor, yie buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx zuqc ceix sai-gorx. Ih zanc mbuo zoux nyei se maaih nyei mv baac mv gaengh gaux. Se gorngv oix bun Iu-Mienh nyei jiu-baang aengx gauh hiaangx naaiv, gauh henv, gauh hlo naaiv, fai aengx maaih mienh zoux Ziouv nyei gong, fongc horc maengc bun zoux Ziouv nyei gong, aengx borqv jienv Ziouv nyei gong mingh wuov ndaangc hingv nor, Iu-Mienh nyei jiu-baang oix zuqc maaih ceix sai-gorx. Hnangv haaix nor ceix? Maiv hiuv aqv. Hnangv haaix nor ceix? Yiem yietc norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang nyei za'eix se mv fih hnangv, mv baac gauh longc jienv jiex se ceix sai-gorx, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo sienx, njaaux ninh mbuo, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang, lungh ndorm njaaux Ging-Sou, lungh aanx njaaux Ging-Sou, fai gapv zunv maaih fiuv-guanh, gapv zunv daux gaux, gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv cuotv mingh zunh kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih camv norm jiu-baang duqv zoux nyungc zeiv longx nyei nzueic nyei, benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Longx nyei jauv mbuo zuotc daaih dorh daaih longc yiem mbuo nyei jiu-baang. Fai dongh mv zoux nyei, mv longx nyei wuov, mbuo se hnangv nor mv dungx mingh zuotc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yaac tov Ziouv tengx meih ganh, tengx yie ganh, dongh mbuo maaih buonc fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix ceix haaix dauh nyei ziangh maengc, tov Tin-Hungh, mbuo zuqc daux gaux camv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo daux gaux camv liuz, bun Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, maaih haaix nyungc za'eix dongh haih tengx duqv ninh mbuo, ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc faaux, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, longc diqv dien ziangh hoc jangx taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo qiemx zuqc mienh, qiemx zuqc benx Yesu nyei sai-gorx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo norm-norm Iu-Mienh nyei jiu-baang haih ceix laanh ceix laanh benx Yesu nyei sai-gorx weic zoux Ziouv nyei gong oc. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv, mv baac ndaangc mbuo setv mueiz mbuo oix lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv nyei nyungc zeiv yiem Gong-Zoh Sou, jangx taux Bitc^sin^laa caux Aa^ki^laa ninh mbuo i hmuangv za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei hnyouv se oix ceix mienh nyei ziangh maengc. Ninh mbuo maaih hnyouv oix ceix Apollo. Ninh mbuo nyei za'eix za'gengh longx haic, bun ninh mbuo duqv zuotc. Ninh mbuo za'gengh hnamv haic Apollo nyei maengc. Ninh mbuo mv oix bun ninh baaic hmien fai maeqv ninh nyei hmien yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Weic naaiv ninh mbuo muangx, mingh muangx ninh, liuz zipv ninh daaih yiem biauv manc-manc njaaux, manc-manc dorh ninh. Liuz Apollo ganh yaac za'gengh zipv duqv. Apollo yaac buatc ninh mbuo za'gengh hnamv ninh. Weic naaiv biux mengh bun Apollo yaac a'hneiv bun ninh mbuo njaaux. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Se gorngv Tin-Hungh dorh yie mbuo oix ceix haaix dauh nyei ziangh maengc, Ziouv aac, bun wuov laanh mienh haih zipv duqv buatc mbuo nyei hnamv taux ninh nyei maengc. Liuz tov Tin-Hungh tengx yie mbuo, fai tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih maaih za'eix ceix mienh, oix zuqc longc za'eix haih ceix duqv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh yiem Iu-Mienh jiu-baang qiemx zuqc Yesu, qiemx zuqc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv ceix sai-gorx longc jienv haic hnangv Yesu paaiv a'hatc. Mv baac yie mbuo tov Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ceix sai-gorx nyei jauv se maiv nangh gaux. Weic naaiv cingx daaih maiv nangc maaih mienh fai maiv gaengh maaih mienh jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, yiem jiu-baang cuotv mingh zunh kuv fienx, weic zuqc ceix sai-gorx maiv nangc gaux. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo yietc zungv haih jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang nqoi hiaangx, aengx ceix jienv sienx nyei mienh aengx hlo jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang orqc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.